Halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau ajak Irsi berobat. Irsi batuk dan juga tangannya ada ini. Tuh, ini kayak bengkak-bengkak, gatal-gatal. Tuh, kesian Irsinya. Kita mau coba cek ya nak ya. Tuh, lihat tuh. Yuk kita lihat apa. Oh, wow. Kita mau coba periksa dulu. Assalamualaikum. Ada bel ya? Ada ya? Tuh, ada belnya. Mau berobat. Mau berobat Irsi. Mau berobat. Timbang Mau timbang juga? Si mau timbang sih? Ya mau timbang kamu? Si mau ditimbang. Aku nih pulih ya. Nak, sini nak. Si. Ada naik. Naik sini enggak ya? Jangan kotornya. Aneh. Aneh yang. Ada. Duduk dulu. Timbang kamu nak? Takut ya. Cia. Apa dilepas ini? Dari kapan ini? Hah? Dari kapan Pak? Baru 3 hari. Belum. Belum. Wanginya, Dek. Berobat nak. Oh. Muntah gak? Ada kemarin lagi muntah ya. Pas lagi batuk itu. Tapi nanti tidak ya. Gua agak lendir nih. Tuh. Nah. Giginya. Gigi nak, lihat gigi. Atas baru gigi itu nah. Itu. Ini nah. Gatal. Ya tangannya gatal-gatal. Pola. Beda ya. Apa nak berobat dulu nak? Tangan ini ya. Udah kan lo? Apa harus ganti susu? Iya. Udah kan? Racian galak ya? Racian ya? Iya. Nah itu nak kata tadi nak. Oh jadinya gitu. Iya. Bintik-bintik merah aja itu. Umurnya berapa? Udah 10. Umur 10 bulan.
Aku 10 bulan lagi bisa tegak-tegak ya. Bukan 10 bulan. Iya ya dek ya. Biasanya berapa bulan? Kan 12 bulan. 12 bulan tapi tanpa perjalanan. Kalau 9 bulan baru duduk-duduk baru ya agak senang. Racian nyala ya, raciannya. 7 kilo lebih. 7 kilo. 7 kilo ya mana? Nah. Nggak lama udah ditimbang. Kasih 5.000. Iya, kasih. Ngangkat tuh. Sayur. Sayur. 35.000 juga itu dapat satu selada 35.000. Sayur. Apa ya? Ibu 5.000. Nah teman-teman, jadi alhamdulillah hari ini kita udah tadi ajak Irsi berobat teman-teman. Lalu sekarang udah siang. Nah di sini kita tadi ada sedikit rezeki, kita ke pasar. Lalu kita masak-masak nih teman-teman. Ini masak rendang ayam kingkong. Jadi karena kita ada sedikit, kita masaknya sedikit. Ini mau kita masak untuk di sini dan juga mau dibawa ke kebun teman-teman. Ini ayam kingkongnya, kingkong kongkong. Banyak ya sekilonya. Banyak teman-teman, sekilonya ternyata penuh wajannya. Yang paling besar. Ayamnya paling besar. So igi di situ. Di masa rendang sama Mama Irsi. Jadi kita ada di desa. Jadi teman dia Pondok Rompok itu sedang pasang keramik di teras. Jadi Irsinya batuk. Jadi Irsi kita amankan dulu di desa. Tapi besok insya Allah kalau udah nggak selesai kita bakal kembali lagi ke Perompok. Nih ini tunggu matang lagi teman-teman. Alhamdulillah teman-teman, puasa yang ke-11 ya Bu ya. Apa nan? Udah sampai. Ini sudah makan. Nih menu buka puasa, singkong rebus, sirup, es kelapa muda. Kalau merun, tapi belum dapat ada makan. Beras baru. Ibu mau Bu? Bang Jack. Oh Bang Jack. Makan oi. Sekap. Ayo. Banyak membawanya. Ayo, bebek kaju. Ini nggak ada disimpan. Ci, Irsi. Pelawir abad adik. مرحبا يا رمضان مرحبا
Ramadhan ni mwezi mmoja uliosankidwa na miezi yose mulizokoma mu Ramadhan tieni tiulandile Ramadhan ni mwezi mmoja uliosankidwa na miezi yose mulizokoma mu Ramadhan.